cie oc, ih muonz naaiv. Taux naaiv daaih getting ready loh. Check nyei backpack laaix. Make sure I have everything. My binoculars. Cong laaix. Dimc ziangx ga'nyuoz cie loh. Haaix nyungc mbui deix maah, biaux deix. Baac mangc buatc. Yietc zanc ndau haic, daaih ga'hetv deix. Nyauv jienv naaiv guaix naaiv. Ndiangx, dauh ndiangx. I dauh. Come on, Bo. Hey, Bo aac. Hello, funny. My goodness, naaiv ninh zien duqv yie faaux. Yie jienv naaiv jaa ninh daaih gan naaiv. Tengx daaih taux naaiv faaux naaiv ndiangx-gorn naaiv. Yie nyauv zungv nyauv jienv ninh lorqc. Gauh huaav dauh hlo hlo. Oh my goodness. Dang. Crazy squirrel. Guaix nzangc tiux jienv daan bung naaiv jatv nor. Mv dorn, doesn't matter, nyauv jienv naaiv daan dongh. Mv zuqc longc congx lorqc. Yiem gongx bun ninh duqv dorn naaiv. Naaiv naaiv about 15 feet, 20 feet nyei dorngx. That's funny. Jatv taux. Ga'naaiv. Mbuo zuqc nyauv jienv naaiv daaih gaengh. Dorng mbopv camv diex, mbopv hngongx sunv. Naaiv yie mingh lorz njang hnangv oc, gorngv lorz mbopv mienh ziangh hoc naaiv, mv dauh naaiv daaih duqv jiu 粉絲 nzauv loh. Deix dorngx jietv nyei jauv naaiv buatc loz deix, daaih jiex lauh lorqc naaiv. Gan jienv diuh jiex mbienc. Haaix norm mbiaangx bung daaih naaiv, gan jienv jiex naaiv. Buatc cai jiex morqc morqc naaiv. Naaiv mbuo yiem bung daaih. Maaih deix yiem ndau jiex ba'laqc, ba'jai naaiv njiec, jai yie naaiv njiec daaih. Yiem beiv mangc daaih, yiem bung daaih gauh camv naaiv. Yiem bung daaih. Cai jiex siang. Yie zorqv daaih wetv hlo deix njiec daaih bun ninh. Ga'naaiv daaih wetv hlo deix. Yie wetv daaih naaiv, nzunc naaiv hlo. Jai ganh backpack. Two by two. Henv nyei, gaax dauh congx ninh guangc ninh zuqc ninh gu'kuotv naaic ninh biu jienv faaux. Ih hnoi maaih, ih hnoi yie mbuo maaih somv loh. Yie mbuo i caax ndaauv nyei naaiv. Nqorngv buatc mv nangc hlo, mv baac sin hlo nyei. Njaangx jienv njiec naaiv. Nduov maengx zuonx, nduov maengx zuonx biu jienv faaux naaiv ndau juiz, juiz daic aqv. O, naaiv. Yie daaih loz buatc meih lorz mv baac yie daaih naaic sunx naaiv, mv nzunc naaiv, zuqc lorz jienv phone number fai nor. O, naaic se gorngv la'guaih mienh nor. Ih zanc naaiv paaix naaiv se mv zeiz gorngv guaih njiec nyeiz oc, maaih jienv jorng oc naaiv. Two by two. Yaac maiv haih meih mangc jienv baeqv mbuo zuotc naaiv gaatv. Guaih gorngv haih. Ninh mbuo zoux 1 hour, yie zoux 2 hour mv duqv mingh. Nyei jaax gaav waaic oc. Yie zuqc nongc nyei oc, nyei jaax naaiv. Gaatv duqv gaatv njaih nyei, gaatv zuqc nyei naaiv. Kaux hei buangh dangh nor. Lapv nzoih, yie mv kuaaiv naaiv diuh paeqv nzuqc hnangv. Naaiv Shasta County saah? Deix zeiz, deix Shasta County. Naaiv McCloud bung lorqc. Fiev fatv daaih bun dauh deix McCloud, Shasta County siang nyei. C. C2 oc. C jaax. 16. 16. I'm not 15. Ov, meih norm maiv tangx mba'wangc wangc nor, yie zanc duqv nyei orv. Maaiz duqv zuqc hoc nyei, dangh gaengh duqv dorh bieqc lomc maaiz. Mbuo dorh ndau maengx norm. Naaiv waac nyei gauh waac jiex nyei duqv dapv nyei orv nyei. Meih nyei caux nyei dongh norm. Daaih ndortv ndiev oc. Bungx bungx guangc maah. Jauv nyei zaux naaiv. Meih taux jiex meih daaih nyatv fai nyatv jienv. Nyatv longx haic nziex. Naaiv janx taux yaac mv duqv sai, mv buatc sai, maiv janx daaih. Go jiex ndaangc. Dinh hnyangx yie mbuo call nor, mv zorqv phone nor hiuv. Kungx buonv ndiev mbaiv hoic mienh, naaiv yie zorqv phone mv jiex. Norm dorngx guarantee lorqc maiv naaic. Buatc ziangx. Buatc mbopv ga'naaiv. Zorqv deix, zorqv deix bun wuov bueiv mbuo nongc wuom maah, da'hnie deix. Maaih, aav dangh mbuo hopv nzaaux buoz bun baeqv mbuo nzaaux buoz. An jienv. Wuom nyei se yie maaih deix gorngx, yie nyei doix. Nzunc hleix orv kouv daux naaiv, yiem. O, yie mbuo ready mingh hnangv naaic, mv guaih cuotv jauv. Longc ninh hlan yaac longc nzengc naaiv daaih zoux daaih kuv daaih. Hlan opv daaih kuv daaih. Mbuoqc dorn. Ni mbuoqc dorn ni. Bun daaih oc. Naaiv mbuo ziangx bun daaih oc. Naaiv yie mbuo nyei campground. Ih muonz naaiv duqv njaih taux gaax. Deix naaic wuov biangh im haic. Deix naaiv norqc sen. Naaiv njaih la'saengx mbungv, daaih sen tang, daaih orv sen. Deix nyungc biangh, biangh im, biangh im, sen, mbopv fai. Mv zeiz wedding mienh nor, mv baac naaiv daaih duqv yangh jiex orm deix, yangh dauh go cuotv. Ninh hiuv duqv kouv nor baac. Baac ninh gengh lorqc nyei hniev, baac ninh mingh duqv nyei oc, mingh go duqv nyei. O, gengh se mienh muoz daaih nyanc nor. Kuv dingc aqv naaiv. Maaih nduoh nyungc lai. Maaih siec dauh mienh nyanc nduoh nyungc lai naaiv, hnangv zoux. Zuqc mbuo mienh muoz daaih tengx jienv nyanc. O, zeiz loh. Naaiv zeiz aqv, zeiz aqv. Naaiv dangh yie caux meih youz nor mv zuqc gorngv lorqc, yie mbuo jiex liuz naaiv mv maaih benx lorqc. Ni, mv gorngv. Nyaam nyaam aqv. Mbuo hnangv naaiv haaix zanc baac hnangv zoux, baac haaix zuqc nyanc hnangv, mv haih ziux hnangv. All you can eat naaiv dongh naaiv. Yietc hnyangx duqv nzunc naaiv. Mv nauc jaaix guon liuz next year mbuo daaih aengx duqv. Mangc gaax naaiv, nyanc hingh naaiv. Gaax doz mienh muoz. Kuv nyei. Mv deix naaiv zoux daaih mv cai naaiv. Special. Naaiv. Baac tov. Mbuo nyanc jiex mv baac. Nyanc jiex nyei. Mv nyanc jiex hnangv naaiv. Nyanc jiex, mbuo mv nyanc jiex lorqc, naaiv yie siang-sgorx. Siang-sgorx zoux. Jaax ninh gorngv sen tang nor, mv zeiz dongh naaiv, ganh nyungc ganh norm style oc. Gorngv daaih naaiv yie zuqc nyanc aqv. Ok. Mangc ndongc naaiv, ok.